Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer la revue de presse ara d-nqeddem wass-akini, donc wass n tlata 2019, anda ad d-nawi ladɣa la revue de presse n sin yeɣmisen n waddal, donc deux journaux sportifs les plus vendus, les plus yettabaɛen mliḥ leqdic n ddabex uḍar, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad wen-id-nawi l'essentiel n wayen i t-id-nnan, umbeɛd le reste ilaq ad tkecmem ar le site-nsen, neɣ ad twalim, ɣer, ad twalim, neɣ ad ten-id-taɣem, ma tellam dakini di tmurt, axaṭer ur ttnuzen ara i tmura n berra. U diɣenni tiswiɛin n PDF-nsen ur d-yettal ara arma d tameddit. Donc, nezmer ad wen-id-nefk kan les grandes lignes, donc les journaux-yakini sportifs, ma tebɣam ad d-teslem d acu i f-id-wwin. D acu i f-id-wwin? Wwin-d, bien sûr, ɣef l'équipe nationale ara ileɛben contre la Guinée, le huitième de finale. Donc, ayakini fkan-as leqder ameqqran, les pages timezwura, xas yeɛni à la une, la JSK, comme toujours, tettaṭṭaf amkan-is, tettaṭṭaf amkan-is à la une, les journaux-yakini. Donc, d acu, ma tebɣam kan ad d-nini, ad d-nawi surtout ɣef la JSK, d acu i d-nnan ɣef la JSK, nnan-d akkenni, ad d-nebdu si Le Buteur, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ la une, Le Buteur, umbeɛd ad d-nawi d acu i f-id-yewwi weɣmis-akini, Le Buteur, d acu i f-id-yewwi. Voilà, yewwi-d ɣef Ngong Ngong. Voilà, Ngong Ngong Junior Figo. Isem-is, il est composé, donc yesɛa aynat, donc Ngong Ngong Junior Figo est arrivé. Wala, malheureusement, tettruḥ l'image, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi. La connexion i diri, neɣ ur neẓri ara. Surfet-iyi dqiqa, ad d-rregliɣ d acu, ẓriɣ, fehmeɣ à peu près d acu le problème i yellan. Nesɛa dakini un système qui yettuqamen, i ɣ-d-isxeṣren balak l'image. Dakini ad d-twalim tura Suliman, voilà. Si Suliman Kwanda, voilà. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, kan ad regliɣ yiwet lḥaǧa, ad d-uɣaleɣ. Surfet-iyi dqiqa. Voilà, normalement, akkagi tura ur tettruḥ ara, ur tettruḥ ara l'image ma nexdem-d la revue de presse akini. Nniɣ-awen, voilà, Le Buteur, ɣef wacu i d-yewwi, Ngong Ngong Junior Figo est arrivé, akka t-id-tettwalim dakini, je suis venu pour faire la différence. Akka t-id-yewwi, donc, Le Buteur. Donc, ma d winna amek i s-qqaren, winna d un honneur de porter le maillot de l'ancienne équipe de mon ami Ebossé. Akka t-id-tettwalim, donc, Le Buteur. Yewwi-d diɣenni ɣef Ṣalḥi. Ṣalḥi yeffeɣ-d niqal wawal i d-yeqqaren belli yezmer lḥal ad iruḥ ad istenyi, ad yuɣal ar CRB. Meɛna i taggara netta yenna-d d tuḍnin i yuḍen, d ayen i t-yeǧǧan ur d-iruḥ ara ass amezwaru, le regroupement i d-illan di Zekri, d ayen i t-yewwin, umbeɛd iruḥ-d, yewweḍ-d iḍelli, u yedfeɛ dossier-ines ɣer, yedfeɛ dossier-ines, yewweḍ-d s diḍelli tameddit, donc yedfeɛ dossier-ines diɣenni pour le visa bac ad d-yettiki di le regroupement ara d-yilin di Évian. Donc, akka tettwalim ihi, Wwin diɣen, yewwi-d ɣef Ḥemrun akked Buxencuc, ay d-yenna belli, ɛla ḥsab imḍebbren n la JSK, nnan-d belli Ḥemrun d Buxencuc sont intransférables, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, axaṭer Ḥemrun waqila llant kra n trebbuyaɛ yebɣan ad t-tawi, ama i Fransa, ama di Tunes, l'UST tebɣa ad texlu JSK bac ad taẓ ar zdat. Tewwi Cetti déjà, tebɣa ad tkemmel s wiyiḍ, les meilleurs ad ten-tawi, bon, sɛan idrimen imahat, mais diɣenni, il faut pas transférer tout. Voilà, xas ad trebḥeḍ idrimen, ilaq ad teǧǧeḍ cwiya les anciens, les meilleurs, akka am Ḥemrun, teḥwaǧ-it encore la JSK, d acu yeḍmeɛ ad s-rnun ssuma, meɛna mazal ur d-iban ara, yernu teẓram les clubs-nneɣ, nekkni i tmurt n Lezzayer, ur ttcommuniquin ara s sswami, xas yetteffeɣ-d akkagi, sya u sya, acḥal à peu près, enfin, c'est pas officiel, mais ur d-itteffeɣ ara s wudem unṣib akken yettili l'Europe, i l'Europe ad ak-inin acḥal yettṛansfiri, acḥal ixelleṣ, u ils sont, u diɣenni, ils sont déclarés aux impôts, donc ilaq lḥeqq-is ddewla ad tawi deg winnat, di les contrats-yakini, nekkni xaṭi, nekkni akken timezduɣin, akken teẓram nekkni timezduɣin, ad zzenzent tamezduɣt s 30 milyar, meɛna ad déclarin kan 900 milyun, et encore, c'est les prix fixés par ddewla i t-ittuxxamen, parce que ur ǧǧan ara le marché libre, u diɣenni l'imposition ɣlayet aṭas. Donc, voilà le buteur, donc, daxel les pages internes d acu i d-yewwi, yewwi-d, donc, Cetti atan i Tunes, dayen, bqa ɛla xir i JSK. Yewwi-d yiwen l'entretien akked usleɣmay Velud, ma tebɣam ad t-teɣrem, ad tafem daxel, anda d-yenna belli ibedd l'équipe, donc, c'est ayma la fin la semaine akini, mi ara ifak, donc le stage akini, neɣ le mini stage akini, di tama n Zekri deg Iɛekkuren, ara d-ibin amek tilufa, amek ara yili wayakini. Amek ara frunt tlufa, ad iẓer, il va avoir le point net sur les joueurs akini. Yella kan yiwen n lexbar, balak i d-yewwi le buteur, ur t-id-wwin ara wiyiḍ, ur t-nsel ara ula d nekkni. Ɛla ḥsab le buteur, la JSK tettheggi yiwet n tmeɣra tameqqrant ass n 25 ɣuct i d-iteddun, d tameɣra aydeg ara iɣenni uɣennay ameqqran Takfarinas deg unnar umenzu n nuvember, bac d tameɣra akken, d tameɣra n lferḥ imi d-teqqel la JSK ɣer la Ligue des Champions africaine. Donc, voilà, takini, c'est une information ur nesli ara yes nekkni daki, c'est la première fois, donc c'est un scoop i d-yewwi le buteur, ma yesɛa dɣa wayakini neɣ xaṭi. Ad nɛeddi ar compétition, compétition, d acu i d-yewwi? Yewwi-d compétition, ur d-sekneɣ la une-ines, à la une, à la une, à la une, voilà, toujours la JSK, elle était à la une. Voilà la une, la une compétition. La une compétition, donc, i d-yeqqaren, yehder-d le premier constat du coach Velud, i d-yenna, anda d-yenna belli les résultats des tests physiques ont été excellents, ɛla ḥsab-is. Umbeɛd les autres titres, yenna-k, ɛla ḥsab-is netta, Koanda yessen-it, yenna-k Koanda, je le connais de réputation, je veux voir ça sur le terrain. Voilà. Ula d compétition courtisé par l'US Tunis, Hamroun déclaré intransférable. Tama-s Ɛeddadi yeddeklara-d belli quand on porte ce maillot, la moindre des choses est de le mouiller. La JSK, ce sont 48 wilayas, on ne sera jamais seul. I d-déclaré Tewfiq Ɛeddadi, teẓram i d-tewwi la JSK di lmerkaṭu-yakini. Umbeɛd llan les Africains, d-awḍen waqila sin les Africains nniḍen, ɛla ḥsab compétition. Di tama-s compétition, yewwi-d belli Ṣalḥi, il reprend et tue la polémique, je n'ai pas boudé, u yessefhem-d belli imi iɣab ass amezwaru, ttuḍnin-nni yuḍen, umbeɛd iruḥ idfeɛ dossier-ines pour le dossier pour l'Évian, bac ad yekki stage n Évian, donc dossier de demande de visa, bac ad iruḥ ar Évian. Voilà, d wakini, voilà, le reste, la même chose dernier, Cetti atan transfert ar Tunis, akken d-iban belli yersa dayen la tenue n Tunes. Voilà, yersa la tenue n Tunes, mazal kan zlabiya. Txuṣṣ kan zlabiya, ur d-tban ara. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, c'est une petite revue de presse de journaux essentiels i nwulef nettawi-ten-id ula d nekkni, neɣra-ten, xeddmen, ils font un excellent travail, xas yeɛni tiswiɛin tteffɣen-d akka lexbarat, ils ne sont pas confirmés sur le terrain. Acuɣef? Parce qu'il y a un manque de communication avec les journalistes. C'est difficile ad tessiwleḍ, ulac wa ad d-iǧawben. C'est rare, donc il faut être vraiment, ça, c'est un problème qui se pose à tous les journalistes. C'est pas, mačči i nekkni kan neɣ wid n compétition, akken ma llan, il y a un problème de communication. Ad tessawaleḍ, ulac wa k-id-yerren, neɣ ad tafeḍ yebluki, neɣ ad tafeḍ yensa. Voilà, ça viendra, inchallah, ar zdat, anda la communication, parce que di lfayda le club, lorsqu'on communique bien, les choses leḥḥunt akken iwata. D waki kan ihi i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini di tṣebḥit, ad d-nuɣal tameddit s les commentaires, ad twalim ihi, dakini c'est le buteur. Voilà, akka t-id-tettwalim. Voilà. Ma d wakini, c'est compétition. Compétition. Voilà. Voilà, compétition. Voilà, d acu i d-wwin compétition. D acu i d-wwin comme sujet à la une, développé bien sûr à l'intérieur sur trois pages. Réservé la JSK, trois pages, trois à quatre pages selon le journal. Donc, d acu, lketṛa wwin diɣenni les premières pages sur l'équipe nationale ara ileɛben contre la Guinée. Donc, di les huitièmes de finale, neḍmeɛ ad terbeḥ. Voilà, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ma tebɣam ad tessawlem, ad d-tinim un commentaire neɣ sin, aql-aɣ daki yid-wen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ad neqqim akka ciṭuḥ yid-wen, il est 11h20, nezmer ad neqqim ma d 11h30, neɣ nekkni ɣur-neɣ, il est 10h20, kunwi attan 11h20 dinna. Kunwi il est 10h20, nezmer ad neqqim jusqu'à 11h yid-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma ulac ad d-nuɣal akkit tameddit ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef wayen i d-yellan wara d-yilin dakini di tmurt-nneɣ, ad d-nawi lexbarat nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ akken nwulef, lmeɛna-s 10 n yiḍ dinna ɣur-wen, neẓra llan wid i t-iṣeɛben, mais c'est nécessaire, donc, parce que nekkni d taswiɛt i ɣ-issaɛden akkenni, donc on est obligé de faire le direct-nneɣ akkenni ɣef 9 n yiḍ, 10 i tmura tmura européennes surtout, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Uqbel kan, imahat, ad nfaraɣ, ur ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ dinna ɣur-wen neɣ xaṭi. Uqbel, nniɣ-d uqbel ad nfaraɣ, imahat, ad d-awiɣ lexbar akini, dakini di Tizi Wezzu, surfet-iyi. Uqbel, nniɣ-awen ad nfaraɣ, surfet-iyi, tella la musique tesɛedday-d, donc ça a posé un petit problème, balak ur wen-id-yeffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Uqbel ad nfaraɣ, ad d-nawi ɣef la jeunesse sportive n Buxalfa ara ixedmen une prospection de jeunes talents di le 5 et le 18 juillet akini zdat-neɣ, donc di le stade polyvalent. Voilà, donc la jeunesse sportive de Boukhalifa organise des séances de prospection de jeunes talents du 5 au 18 juillet au stade polyvalent du lycée polyvalent, neɣ lycée Amirouche. D acu les catégories? Les catégories n warrac i ilulen gar 2005 u 2006, wigi ad asen-nexdem la prospection di 5 arma d 7 yulyu. Wid ilulen les cadets di 2003 ar 2004, ad asen-xedmen la prospection di 10, 11, 12 yulyu. Akked les juniors nés, ilulen gar 2001 akked 2002, i ad asen-xedmen la prospection ass n 16, 17, 18 juillet. Ma tebɣam, ma twalam, tessnem akka arrac ifazen, tzemrem ad ten-tawim, zemren ad d-ikkin d Buxalfa, ad ten-tengagim d Buxalfa, ad leɛben yid-s. Buxalfa, c'est un club amateur, bien sûr, c'est pas un club professionnel comme la JSK. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Walaɣ Ḥsen ikcem-d yid-neɣ. Ḥsen, azul a Ḥsen, lɛeslama-k. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Donc, c'est une petite revue de presse, quelques petites informations. Yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal ɣur-neɣ daki di temdint n Tizi Uzzu, mazal ṣṣbeḥ akk yettili-d cwiya n nnesma akken qqaren akkenni, meɛna umbeɛd d lḥamu, iṭij yeḥma. Voilà, wen-iniɣ kan, ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, pour donc un direct nniḍen, tadwilt nniḍen, micro ouvert, ad d-yili tameddit ɣef lwi 9 n yiḍ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.